kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Radio Escuchanan tur bon tardi bon tardi bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman di diesdos or pa cuarto pa uno. Awe tambe nos ta e manera costumber duna bo informacion di deporte. Den studio nos tin el piloto Feliciano, e portugues, y tambe nos tin Jarry tambe da Silva piloto. Ami mes persona Renny Winklaar. Nos tin manda un saludo pa Erika Mercera, saludo pa Watty Merenciana manera costumber. Y awe nos ta bay duna bo tambe informacionnan deporte cu nos tin cu awe ta un tiki diferente for di Normal. Manera bosan tur por a tuma nota awe, awe mainta nos seleccion nacional a sali pa Turks and Caicos, djis a rate nan ta, n'e momentonan ke nan ta bezig mester ta bord pa nan por sali rumbo pa Turks and Caicos pa asina nan participa den Nation League, e compromisonan cu nan tin e prome wega contra Turks and Caicos cu lo bay tuma luga djabierne of dia tres. Awor ku ta djabièrnè mes, sí, korekto, ku nan tin e kompromiso ei den Nation League. I nos a henter un kobertura awe mainta na momento ku e selekshon tabata preparando na aeropuerto parti check-in. Nos hiba kombersashon ku e presidente, nos hiba kombersashon ku algun dje hungadornan. Imágennan tambe ku nos ta tin i nos ta bai aki rato nos ta ripití un dje imágennan tambe pa asina personanan ku no por a mira nan por mira awor aki a traves di nos plataformanan di Facebook, YouTube i Kanal seis, Sci-Fi Kanal seis i Kanal 74 di Telbo tambe nan por mira e imágennan i tambe potrètnan tambe ku nos tabata tin Durante di e transmision cu nos a trece momento ey, keda pendiente tambe pasobra nos lo traha henter un un highlight, un documentaire di henter e evento con el a bay awe mainta na momento cu nan tabata prepara pa despedi of pa subi avion tambe pa bay den exterior ke compromisonan cu nan tin. Esey Bos di Bonaire a trecele pa bosnan y keda pendiente nos lo bay sigui e seleccion hopi djacerca den nan weganan cu nan tin ayafona y duna bo resultado, kisas imagennan tambe cu nos lo haya for di exterior y compartiele hunto cu bosnan. Den momentonan aki nos ta bay Nos ta chèk ku Feliciano Pilota ke tin, nos ta bai ku un parti di loke nos tabata tin awe mainta aya na aeropuerto. Hey, radio escuchanan tur di Boso Boneiru, un felis mainta. Bon bini huntu ku nos den nos live stream awe. Nos ta direktamente for di aeropuerto di Boneiru, kaminda nos tin nos Selekshon di Boneiru hasiendo e parti di check-in, bo tin bista kaba nan ta den rei pará, asina nan hasi nan parti di check-in, i asina ki ratu nan subi e buelo ku ta bai Turks and Caicos pa bai hunga den nan partido di Nation Leagues kontra e selekshon di Turks and Caicos. Nos ta djis kòrtiku un ratu asina ki pa bo mira kon e ambiente ta aki na na aeropuerto. Djis aki ratu tambe nos ta bai den nos live streaming kaminda ku bo por bai mira òf nos hiba un kòmbersashon tambe ku e hungadornan ku ainda nos no a papia ku nan. I asina promé bo skucha nan kon nan parti ta pa nan preparashonnan ta, kon nan ta sinti nan mes pa bai representá Boneiru. I tambe nos lo wak nos por haña un kòmbersashon ku presidente di Federashon di Futbòl Boneriano tambe. Keda pendiente pasobra un beki nos ta bin bèk pa bo. Un deskripshon kon a bai awe mainta tambe aya na aeropuerto kaminda tur e hungadornan mayor na yega na tempu trempan hopi entusiasma pa asina nan sali ku e alegria ku entusiasmo di e selekshon aki pa nan bai enfrentá nan partidonan ku nan tin. Nos ta papia hopi di e selekshon di Boneiru dikon pasobra e selekshon ki kompará ku selekshonnan anterior tambe e ánimo, e ambiente ku nos ta mira serka e hungadornan i e posibilidatnan ku awor aki tin muchu mas tantu kompará ku den pasado anto Espektativanan ku bo por tin den e tipo di kompetensianan aki, den e kaso ki nan ta partisipá den Nation League. Nation League Boneiru ta den e parti di den e gruponan ku ta kai bou di e e islanan, paisnan ku ta den grupo C, C, i nan ta den un dje poolnan kaminda si nan gana e pool aki nan ta pasa pa den e otro un grupo ke men nan ta promove un style di promove di grupo C bai den grupo B despues den grupo B bo por promove bai den grupo A y tambe bo tin espacio si bo gana segun ora bo hunga cierto playoff nan tambe bo tin e derecho tambe pa bai participa den copa di oro cu sa tuma lugar na Merca Mexico Canada of cualke un di e e sedenan cu lo e wordo organisa. Ke men di akinan ta e stapnan caminda nos por cuminsa pa promove, crece, asina yega mas leu den e parti di competencianan di Caribe y tambe di Concacaf. Nos tin mas imagen cu nos por comparti cu nos oyente y televidentesnan. Nos ta bay cu nan. Bon, televidentenan tur, nos Boneiru ta ketu bai aki na airport, den parti final kaminda nos ta bai despedí di nos hungadornan. Nos seleccion di Boneiru ku ta bai sali na momentonan aki pa exterior pa nan compromisonan ku nan tin. Na e momentonan aki e hungadornan ta bai crusa pa bai sala di salida wardando e avion tambe ta yegando. Yegando e ta djis pa bou e ta ba anto bo ta bai mira e seleccion di Boneiru ku na e momentonan aki ta pasa pa sala di salida pa asina rumbo Turks and Exito, Caicos. exito rumannan. Exito rumannan bai. Hopi exito. Driver, Esaki ta e seleccion di Boneiru. Sigur sigur cu lo bay y bin cu e 12 punto. 12 punto. Nos ta hunto cu nan, nos ta mira nan riba nos pantayanan e momentonan aki cruzando e porta di salida pa asina pa bay warda e avion cu ta bay hiba nan Turks and Caicos cu ya caba ta bahando Dice ki rato aki na aeropuerto di Boneiru. Tira un shot riba nan. Asina ki bos Boneiru tambe purbiendo henter e parti di nos seleccion di Boneiru. Exito na tur hungadornan y sigur nan lo bay bin te 12 puntonan na nos pidi. Éxito! Manera bo ta mes por mira, bo ta mira nos seleccion cu n'e momentonan aki ta pasando pa sala di salida. Tur cos bon, Mia. Tambe pa hey, Luti, señor Luti Valentin. Éxito! Éxito, éxito! Nos tin, nos wak, nos wak ken mas nos tin akinan. E último, e último ku ta cruza ta Steven Sicilia. El hay un nombre masha copioso mes. Steven, éxito. Danki, danki. Yarit! Hopi éxito! Asina. Asina tambe bo por a skucha e parti final kaminda na momento ku e selekshon di Boneiru tabata ta drenta sala di salida pa asina warda e momento pa nan bord e avion di e avion charter ku tabata tin di parti di FFB ku FFB a buska pa asina hiba e selekshon direktamente Turks en Caico, pasobra nan yega tur na tempo, kisas nan tin dos tres dia, pasobra dia djabièrnè nan ta hunga, men tin dos dia di training ku nan por hiba ayanan tambe, kustumá ku e tereno, kustumá ku e klima tambe ku tin aya na Turks en Caico, pa asina djabièrnè enfrentá Turks en Caico ku alma i kurason pa asina bai pa e promé tres viktoria. Nos tin yamada na liña ke ta drentando, nos wak nos yamada. Kòrda bo por yama tambe deseá nos selekshon tur klase di éksito awe den e programa. Nos ta bai dediká tur e tempu na nos selekshon awe pasobra e nan meresé esaki. Yamada bo ta den aire, felis atardi. Sí, Ibi? Ja, sí. Ibi, bo ta den aire. Un bon, un bon tardi Randy y tambe na e bon fanaticonan di futbol. Randy, un, mi a sinti hopi falta di abo, Martina y tambe Eddy, paso bosonan por. Mi ta sinti cu bosonan no a bini bisa kiko ta pasando ku deporte aki na Boneiru. Pero tòg ya, mi no sabi, por ta ta trabou, pero tòg mi ke bisa bo esaki, sikiera bosonan un bin bini radio i papia algu di deporte. Anto un kos tambe Raya ku mi a sinti tambe hopi falta, mi ta sinti hopi falta di Wati, kiam e mucha muhé trobe? Erika. Erika. Mi ke men sikiera mi ke men nan por bini òf nan por yama duna un tiki granito. Anto un kos tambe Ryan ku a preokupa mi dikomo no a papia ku e DD. E DT tambe no a tende con e ta prepara, con su muchanan ta prepara pa encuentra na Caicos. E ta tambe mas un tiki falta. Sí. Ibi, nos a nos a tin e director tecnico den nos studio den un entrevista siman pasa. Sí, sí, correcto, sí. Y tambe. Pero toch, no. Pasobra e tabata, el a papia un poko tranká, bo sa, e e tabata muchu kontentu. Anto ami tòg e e bon fanátikonan kier a tendé ora ku e tabata bai biaha. Ba Ah, ok. komene. Nos ta tin, nos ta hiba un kòmbersashon kuné tambe Anto den mi live ta. streaming awe. Mi ta spera tambe ku na Keiko ku ku lo tin un stadion no manera na San Domingo ku nos president ta bin bisa nos ku ta tereno habrí. Bakomen di tereno habrí na hunga poko pali koko, hopi palu grandi e kos ei tambe. Pasobra nos futbòl a bai dilanti i nos ke hunga den un stadion ku yerba o ku yerba artifisial. Bakomen Ba como di pa nos un keda keda tras. Pero Anyhow, Ibi, bo di mi desea e seleccion. Si, no, laga mi mes hacié. Renny, no bin ke tipi cos ai no. Si, si. Pasobra lugar nos bai mas dilanti, nos ta bai mas atras. Nos mester siña nos hendenan cu nan mester sali presenta. Ba como ne? Ami ta desea e seleccion di Corsou. Boneiru. No di Kòrsou ri de bete. Bon, esun Kòrsou tambe por, no? Mi a kustumá asina tantu ku mi tin ku biaha bai Kòrsou pa bai pa bai join Kòrsou pa bai hunga e tipo di weganan aki. Pero mi ta deseá e selekshon di Boneiru i su DT i su presidente Hopi hopi éxito. Mi ta gaña boso ku boso bin ku empate mes mi ta sinti mi kontentu. Bago mene? Korekto. Wèl asina ta ku mi ta desi nan tur tur klase di éxito i tambe Dios bendishoná nan. Esei mi ke pa nan pone pone dilanti. Bago ma i kompañá nan den nan biaha i trese nan kas sano i salvo. Ok. Ok, Renny. I tambe mi ta deseá bos di Boneiru. ku ta úniko radio, úniko radio aki na Boneiru ku ta demostrá e amor pa deporte. Fabien Feliciano da Silva, piloto Fabien, mi ta hopi contento. E pueblo anto ta contento cu bo. Portugues e ta? Si. Ayo. Ok, danki Ibi. Esei ta Ibi, manera custumber ta den nos programa. Semper e ta yama y duna su comentario, su opinion y con e ta mira nos deporte en general aki na Boneiru. Sigur Ibi, tur kos bon nos ta deseá nos selekshon ku ta bai kompetí. Nan tin nan promé wega ta kontra Turks en Caicos, despues nan ta sali di Turks en Caicos mesora bèk bula pa Kòrsou, pa na Kòrsou nan bai topa ekipo di Virgin Sint Maarten segun mi no ta era y despues pa nan bolbe sali bek na Virgin Island pa hunga contra Virgin Islands despues regresa Corsou atrobe pa bolbe hunga partido na Corsou y despues pa nan bin Boneiru y warda te otro aña atrobe den luna di mart pa nan hunga dos otro partido cu Segun e schedule ta cu tambe lo bay tuma lugar na na Corsou. Nan ta hunga contra Sint Maarten otro aña den luna di mart y Sint Maarten tambe a usa Corsou como nan home nan nan caminda nan nan cas pa nan hunga nan weganan y Boneiru tambe y esey ta nifica cu otro aña e dos weganan ta na Corsou. Laga nos spera cu durante di e lunanan ku falta tòg ku na Boneiru por hasi algu ku nos por haña nos selekshon mira un dje weganei kontra un dje selekshonnan aki na Boneiru den nos stadion kaminda nos públiko, nos pueblo, nos fanátikonan por akudí masalmente na stadion i apoyá nos selekshon. E selekshon aki tin un chèns grandi awor aki fe den e pool ku nan ta. Si nan logra gana e pool aki, nan ta promové pa bai den e grupo di di sali di C bai den grupo B i asina ku ta bai topa e paisnan un tiki mas laat nos bisa na e nivel un tiki mas haltu i asina ta nifiká un desaroyo pa nos futbòl. Nos tin mas yamada, nos tin yamada bo ta den aire, felis atardi. Randy bon tardi, Feliciano bon tardi, Boneiru bon tardi. Mi kier a felicita manera bo ta bisa e seleccion, desea nan hopi suerte, hopi tur cos, hopi tur cos bon. Anto eigenlijk m'a bel mas pa Bisa esun ku a kuminsá ku e programa aki ku ta Watty Emerenciano, m'a komprendé ku el a pasa bai Colombia, anto mi kier a desi'é hopi forsa, mi ta spera ku e ta skucha mi, forsa, hopi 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 forsa mes, ke men di mi ta mi kier pa e ta pronto den e programa bek. Bon, ok, esei mi kier a bisa. Danki. Ok. Danki Rey Finis. Sigur sigur nos tambe ta desea Watty hopi forsa pa pronto e ta bek hunto ku nos aki na Boneiru pa asina tur hende sigui sinti e sabor di deporte manera nan a kustumá kuné ora ku Watty Sandoval Cristobal Emerenciana ta e manera ku e ta hasi e programa aki di deporte. Atrobe di bo parti tambe nos ta kontentu ku bo ta deseá nos selekshon tur klase di éksito den exterior. Mi ta djis switch un ratu si nei mi ta bai bek riba e partido di futbol di Real Madrid kontra Liverpool pasobra nos a rifa un galiña anto pa tur esunnan ku a duna e skor korekto di e partido di futbol aki nos a wak riba e No ta tin ningun hungador ku a duna e skor òf niun oyente ku a duna skor korekto di e wega di Real Madrid i Liverpool. Tabata Aaron Martes a duna e skor di un pa nada pero el a duna el nèt na e banda di Liverpool i pero ta Real Madrid a gana ku skor di un pa nada. Den e kaso ku Ñuene no a gana e galiña ku nos a rifa, e galiña ta keda aden. Mi ta purba na wak Den e dianan binidero nos ta hasi un otro pregunta basá riba kisas di Champions League òf mes òf di kualke otro deporte pa asina nos wak ku tòg un hende por gana e esaki. Ke men ke ta pendiente pa e parti ei. Nos lo bin kuné sigur sigur ku bo tin chèns di gana tòg un galiña di Carniceria Latino. Nos wak tin si tin mas oyente ku ke desayá nos selekshon di Boneiru tambe tur klase éksito ku nan kompromisonan i si no ta asina tambe nos lo wak kon nos lo sigui. Nos tin mas imágen òf algu ku nos por a. Si, mientras tanto Feliciano ta prepará un otro. E ta kla kaba? Ok, nos tin un mas, nos ta bai wak kon esaki ta loke ka tuma lugá awe mainta aya na aeropuerto na momento ku nos selekshon a ta bandonando nos isla pa nan bai representá nos den eksterior. I mientras tanto, ay nos tin ku bisa bo tambe, but nos tin e kla? Ok, nos ta bai p'e, enton despues nos ta sigui ku mas informashon. Ata nos un bia mas, bala ta den gol. E bia aki nos ta para huntu ku un di e mediocampistanan di nos selekshon di Boneiru ku ta Oliana. Oliana, bo ta den selekshon di Boneiru, bo ta un di e kurasoleonan ku ta forma parti di nos selekshon di Boneiru, meskos no huntu tur bo otro kompañeronan ku ta bo ta di Kòrsou ku ta den selekshon. Kiko esaki ta nifiká pa Oliana den selekshon di Boneiru? Mi ta kontentu di ta den selekshon di Boneiru i manera nos ta hasi nos bèst pa nos ta Hasi nos metanan mane nos a disidí pa bai hasi i nos a bai saka kara di Boneiru. Kon a bai ku e trainingnan di selekshon? E trainingnan di selekshon a bai bon, nos a praktiká e trainingnan bon i tur e konan ku coach a pidi nos pa hasi nos hasi nan i mi ta kere nos bai saka un bon resultado. Bo tin un mensahe pa e fanátikonan, bo famianan na Kòrsou, Boneiru? I a mi ta bisa boso pa boso a yega treno na Kòrsou pa boso a nos su Kòrsou a hunga den selekshon di Boneiru i nos lo bisa ku bon resultado. Danki. Nada. Esei ta Oliana. Nos a kombersá ku Oliana tambe, un di e miembronan di nos selekshon di Boneiru. E ta un di e mediokampistanan. Nos ta ei mas aki rato atrobe. Djis ki rato nos ta ei bèk. Mas di un o dos na mapa. Parti di un djongadornan ku ta prosedente di Kòrsou ku tambe ta forma parti di nos selekshon. E ta hunga den ekipo di Flamingo i asina nos a hiba un kòmbersashon kuné tambe kaminda e ta invitá e kurasoleñonan tambe pa ora ku e selekshon ta na Kòrsou pa akudí na stadion i duna nan tambe e apoyo mirando ku nan tambe formando parti di nos Seleccion. Nos sigui wak ayera, ayera tambe tabata tin di parti di FFB nan a estrena e e e uniform cu nos seleccionnan ta bay hunga den dje, por cierto un un uniform hopi bunita cu nan a estrena ayera na nos seleccion, dos un un uniform cu nan ta hunga pafor di cas. Un ku tantu nga. Sí, mi por wak ku nos por tin e potretnan pasobra Sharit a lan wak den un rato asina ki nos ta bai djis un break kòrtiku anto nos ta bin bèk ku e parti ei. Asina nos ta preparando pa mustra bo tambe imagennan di e uniform ku nos selekshon di Boneiru ta bai hunga den dje aya na na Turks and Caicos i na Kòrsou tambe e uniform ku nan ta bai hunga den dje tambe ora nan ta hunga na Kòrsou ku ta e parti ora ku nan ta hunga na kas. Asina nos ta duna bo in tantu informashon pa loke sosodé awe mainta ku nos selekshon di Boneiru kaminda nan tabata den nan preparashon pa biaha pa exterior pa partisipá den Nation League. Pa kòrda bo tambe awe nochi, awe tardi tambe tin wega di beisbòl di nos Pony League ku ta tuma lugá na tereno di beisbòl di Julio Angela, si. Ke men di personan ku ke wak nos muchanan hunga beisbòl, kòrda bo por bai ayanan i disfrutá dje weganan di beisbòl di Pony League ku ta tumando lugá. Nos wak ta kua te weganan ku tin awe. Nos tin nan tur aki den nos den nos telefòn. Nos pasa riba nan, nos ta djis bisa bo awe. Awe tin e wega di awe ta djarason prome di yüni awe ta hunga e awe ta hunga Stars kontra Tigers ku ta e U diesdos nan di di Pony League di Stars ta enfrenta e U diesdos nan di Tigers i bo tin Marlins ku ta U dieskuater nan ta bai enfrenta Tigers tambe e U dieskuater nan. E wega nan ta tuma luga sinku or djatardi ta Stars kontra Tigers e ta kuminsá. Sinku or djatardi i bo tin Marlins tambe ku ta enfrentá Tigers. Esei ta mas o ménos mitar di shete di awe tardi. Bo por akudí i disfrutá di parti di beisbòl di Pony League tambe ku tambe ta den preparashon pa bai den eksterior fin di luna pa partisipá den e torneo internashonal di World Cups ku nan ta bai den dje i tambe bo tin aki na Bonaire tantu e selekshon di U dieskuater anto ku selekshon di U diesnan ku ta partisipá na Boneiru esunnan di U dies ta hunga Selekshonnan diferente dje islanan den Karibe ta bai hunga aki na Boneiru tambe. Keda pendiente pa tur e informashonnan tambe ku nos lo bai trese di parti di esei tambe. Mientras tanto nos ta wak si tin mas yamada ku lo bai drenta. Si, tin yamada ku ta drenta pa nos wak pa nan deseá nos selekshon tur klase di éksito. Yamada bo ta den aire? Randy, Ya, mi a hasi esei kaba. Randy, Tende, un kos si no. Ku ta keda preokupá mi. Mi ke pa ora Valentin bini for di exterior no pa bo hasi e pregunta aki. Pasobra el a bisa si ku bo tin un hende ku por drecha e stadion pa nan aki nan mes ku nan pa nan kere goed anto bra mi ta haña Ku si ku por, si ku tin un hende ku por hasié, pakiko gobièrnu no ta sinta na mesa i laga nan hasiéle? Ya e ora ei nan ta trese e weganan internashonal ei Boneiru. Pasobra e kos ta hopi bon, bo ta gana hopi sèn. Mi kere skucha bo opinion. Ok. Ta kla, nos tin un par di potret ku nos ke pasa pa bosnan mira. Akinan tambe esunnan ku ta sigui nos riba nos televishon, bo ta mira tambe na aeropuerto nos ta tin e e potret di henter e selekshon. Na momento nechi uniforma ku nan esei ta e uniform di ku nan ta bia kuné. Nan ta tin e bisti, bo ta mira e hungadornan di Real Rincon ku ta forma parti di e selekshon, bo ta mira esunnan di Vespo tambe ku ta forma parti di e selekshon. Nos tin di parti di Vitesse tambe nos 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 no a eseinan ainda, pero kon tal bo tin e grupo kompleto tambe Un potret basta bunita, hopi bunita tambe saká aya na aeropuerto promé ku nan biaha. Nos ta purbando pa wak ku nos por haña e uniformnan ku ayera nan a wòrdu eksterná den na e parti di na nos mira nos haña nan no nos no nos no haña nan. Pero nos lo zorg pa sino ku nos haña nan, sin ta awe ta mañan, pa nos por komparti ku nos oyentesnan tambe, nos televidentesnan tambe e parti. Un uniform hopi bunita por sierto i por nos a komprende ku tin un. Un kantidat limitá ku nan ta bai pone tambe pa personanan ku ta interesá por kumpra esaki i broma ku nan uniform di selekshon di Boneiru. Hopi nechi uniform por sierto. Esun di ku nan ta hunga kuné pafor di kas ta un uniform kompletamente na blanku blanku. Y e otro ta na e ta blauw ke rayanan di nos bandera tambe den dje ke te ta duna bo e colornan di nos bandera ku ta e blauw e hel e blanku asina asina pa nan luci den dje tambe ora ku nan ta riba e kancha di futbol hungando pa nos aki na Boneiru y demostra tur loke cu nan a a train prepara p'e pa Nation League. Nos wak cu nos ta nos ta hañando e potretnan aki, si claro, mi wak cu no es ora cu mi por shoot nan manda nan pa nos Si, con serio, wak nan rato asina mi ta manda nan pa directamente den e sistema di Bos di Boneiru pa nos por compartiele tambe cu nos oyentesnan cu ta sigui nos, nos televidentenan cu ta sigui nos via di Nos planta plataformanan di television ku ta YouTube, Facebook, Telbo, Canal 74 i Canal 6 di Saifi. Otro informashon nos ke duna bo, nos a keda ku nos lo bai haña e link tambe pa asina nan lo bai di parti di FFB lo bai kompartí e link kaminda ku nos por bai wak e weganan tambe di parti di Concacaf tambe nos ta bai hasi nos best wak si ta posibel ku nos por but'el riba nos sistema di Bos di Boneiru. Si esei logra anto kisas ku pèrmit di e portugues Ta e ta disidí, te ta manda, te ta bisa kiko por i kiko no por, i kisas si ta asina ei nos lo wak ku nos por riba un narashon di e selekshon aki den studio sintá. E ta posibel, Feliciano? Kisas. Kisas. Depende dje beis. Ah ok, bon. Wak p'e beis ta bon e dia ya. Si nos logra haña e link, si ta posibel, anto nos lo Hiba un narashon na papiamentu di e wega di Boneiru kontra Turks en Caicos. Ke men nos no ta peri minti nada ainda, pero nos ta hasiendo e tramitenan pa wak ku nos por logra hasi esei posibel. Keda pendiente p'e parti ei. Djis ki rato awor si nos ta kere nos ta bai tin e potretnan. Ok, Feliciano, e piloto ta bezig ta manehando henter e sistema aki pa nos kompartí e E uniform ku no a te si nos tin e e uniformnan riba di e dos hungadornan ku a e kaso aki ta e hungador Hoeve Quincy Hoeven i tambe Robert Frans ku a bisti e uniformnan nos por mira esunnan ku ta sigui nos via di Facebook, YouTube i e kanalnan di televishon e uniform blou hel ku blanku. Ku Robert Frans tin bisti kamiseta number tres, esei ta e uniform ku ta esun ku nan ta hunga kuné ora ta hunga na kas. Anto esun kompletamente blanku ta esun ku ora nan ta hunga pafor di kas. Ke men den e kaso aki djabièrnè e selekshon di Boneiru ta bai hunga den e uniform kompletamente blanku, kamiseta blanku, sportbroek blanku, meña blanku i esei nan ta bai hunga kuné aya na Turks en Caicos i Esun otro nan ta hunga kuné na Kòrsou, esun blou ku ta bo ta mira e koló di nos banderanan den dje kaminda nan ta bai hunga kuné aya na Kòrsou, kaminda ta einan ta e kas ku nan ta bai hunga kuné. Eigenlijk e mester ta na Boneiru pa mi mira un stadion kompletamente n'e koló i uniform ei, nos fanátikonan tur hende bistí na e uniform di Boneiru apoyando nos seleccion di Boneiru. Nos tin un yamada na liña, yamada bo ta den aire. E karchi kaba papia hopi so. E kas e kas ta bon traha. Mi ke sa ki dia Boneiru tonga na Kòrsou pa e bonerianonan por bai sostené pa papia dor di gran keiko ter keikio ki dia e selekshon Boneiru tonga na Kòrsou. Pa nos kuminsá spar nos ten florin, florin, florin o un dòler pa no por bai. Pa blo papia ku kai kai ku Turko. Bisa mi ki dia nan tuma na Kòrsou. Ok. Danki. Pero. Bon, nos no ora nan hunga na Kaiko, nan ta sali for di, lain wak pa mi wak e fecha, si mi no ta erá ta dia nuebe of ta dia seis, no dia nuebe segun mi nan ta hunga na Kòrsou. Laga nos ban wak, ota dia 7. Warda mi ta wak e fecha sigur pa bo. Daniele pa mi duna bo nan korekto pa nos no duna informashon robes pa bo bai Kòrsou sin haña e selekshon pa mira. Na Caicos nan ta hunga dia 3, despues manera nan kabi hunga na Caicos nan ta sali direktamente pa Kòrsou. Den un entrevista ku nos tabata tin ku e presidente el a duna e fechanan. Eigenlijk mi mes mester tin e fechanan aki tambe so nan a manda nan pa mi. Mi wak den e telefòn aki. Si no ta mañana nos lo divulgá e fechanan korekto ku nan ta hunga na Kòrsou. Nan ta hunga na Kòrsou, despues kabe hunga na Kòrsou bolbe subi avion mesora atrobe pa bai hunga e un otro partido pafor di kas i despues regresá bèk Kòrsou pa nan hunga un wega mas na Kòrsou i despues di einan bin Boneiru. Si kere nos ta keda debe bo e parti di e dia ku nan ta hunga na Kòrsou, nos ta bin kuné mañan ora nos tin programa mañan pa bisa bo kiko e di e fechanan eksakto i e orario tambe ku nan ta hungando Tambe. Asina ei nos ta yegando tambe na nos parti final awe, ke men un poko diferente, un poko mas atenshon na nos selekshon di Boneiru ku a sali awe pa Turks and Caicos, pa bai enfrenta Turks and Caicos den Nation League. Keda pendiente, nos ta bin ku mas informashon pa bo, asina bo ta bon informá kon nos selekshon ta moviendo. Awor aki nos ta para e programa te akinan, sperando Ku mañan nos ta bin ku mas informashon kon e hungadornan a yega, kon e ekipo a yega na Turks and Caicos i duna bo e informashonnan ei. Keda pendiente p'esei. Pa mi esaki ta tur awe. Feliciano piloto portugues. Awe si bo tin ku ba mi kaso. Banan, bana pa ami ginana web bisa mi no bo tin ku bin hasi programa. Ato a kore bai laga mi tambe. Yo, tur hende yo. Si ta asina ta life, mi ke sigui life. Si ta asina ta bida, mi ke sigui biba. Si ta asina ta life, mi ke sigui life. Ay e bida aki ta dushi, wak pa bo bibe. Disfruta di bida tur momentonan di dia. Ban grandi.